Salut mon Tanuki, ici Tanou. Je vais te raconter l'histoire du Roi Lion de Walt Disney Company, édition Hachette Collection. Un merveilleux matin se lève sur l'Afrique. Des milliers d'animaux surgissent de partout, s'ébrouent doucement dans la chaleur du soleil. Ils se mettent en route vers les grands espaces de la terre des lions. Les éléphants cheminent d'un pas lourd, les antilopes cabriolent dans l'herbe sèche, les girafes galopent à grandes enjambées. Il faut dire que ce n'est pas un jour comme les autres. Tous les animaux sont attendus au rocher du lion. Arrivés au pied du rocher, ils sont chaleureusement accueillis par le roi Mufasa et la reine Sarabi. Quand tout le monde est installé, Rafiki, le vieux babouin dont la sagesse est proverbiale, fait son apparition. C'est lui le maître de cérémonie. Rafiki réclame le silence. Se dressant de toute sa taille pour que personne ne perde rien du spectacle, il leur présente un bébé lion du nom de Simba. Une immense clameur de joie monte de la multitude des animaux pour accueillir le petit prince dont la naissance marque un nouveau cycle de la vie. Seul un animal n'a pas participé à la cérémonie. C'est Scar, le frère du roi. Scar rêve d'être roi et il est malade de jalousie à l'idée que Simba montera un jour sur le trône. Zazu, l'oiseau de confiance du roi, a tôt fait de dénicher Scar. Il se met à le réprimander vertement. Pour toute réponse, Scar émet un grognement menaçant. Tout à coup, une voix puissante se fait entendre. C'est le roi lion. « Mon frère, tu m'as déçu, » dit Mufasa. « Pourquoi n'es-tu pas venu saluer mon fils ?» Scar s'en tire par un mensonge. « Oh, pardonne-moi, mon frère bien-aimé. J'avais complètement oublié cette cérémonie. Une autre fois, peut-être. » Sur ce, il tourne les talons et sort de son repère. Les jours s'écoulent et le petit Simba grandit en beauté et en force. Un beau matin, du haut du rocher du lion, Mufasa montre à son fils la terre des lions, son royaume. « Tu vois, mon fils, ce pays est à nous, » dit-il, « et nous y sommes en sécurité. Mais ne t'aventure jamais au-delà de cette falaise. C'est bien trop dangereux par là. » À ce moment-là, Zazu, l'air soucieux, les rejoint porteur d'un message pour le roi. « Majesté, Majesté, les hyènes sont entrées sur la terre des lions !» Le roi fronce les sourcils, ordonne à son fils de ne pas bouger et s'élance à la rencontre des horribles créatures. Le cœur de Simba se gonfle d'orgueil devant le courage de son père. Scar, le frère du roi, souhaite précipiter l'heure de monter sur le trône. Il concocte un plan diabolique pour se débarrasser de Mufasa et de son fils. Il commence par dire au lionceau que, juste sous la falaise, se trouve un lieu mystérieux où les vieux éléphants viennent finir leur jour. « Oh, Simba, mon neveu, le sais-tu, seuls les lions très courageux osent s'y aventurer, » dit-il. Il sait que Simba n'a plus qu'une idée en tête, désobéir à son père pour prouver son courage. Scar a vu juste. Simba, rongé de curiosité, décide de partir en exploration sur le champ. Il invite son ami Nala à l'accompagner. Zazu,
qui n'est pas au courant des projets des deux lionceaux, fait de son mieux pour les surveiller du coin de l'œil. Hélas, Simba et Nala ont plus d'un tour dans leur sac. Se faufilant parmi les zèbres, ils échappent bien vite au regard de Zazu. Ils sont bientôt à des lieues de chez eux, dans un endroit étrange, jonché d'eau et de carcasses, le cimetière des éléphants. Soudain, Simba entend un drôle de rire. Qui semble sortir d'un énorme crâne d'éléphant. Rapide comme l'éclair, 3 horribles hyènes surgissent du squelette du pachyderme. Regardez-moi ça, dit la première. Mais c'est notre déjeuner, dit la seconde en se léchant les babines. Vous ne me faites pas peur, grosse brute, dit Simba d'un air bravache. Il se place devant Nala pour lui faire rempart de son corps. Vous entendez, mes sœurs, ricane une hyène. Notre déjeuner n'a pas peur de nous. Déjeuner. J'ai faim. Ça tombe bien. Parce que j'ai une faim de lion. Attendez, j'en ai une autre. Est-ce que ça vous dirait de manger des croque-lionceaux? À la seconde même où les hyènes vont se jeter sur les deux lionceaux pour les déchirer de leurs dents aiguisées comme des rasoirs, une énorme patte les stoppe. Des griffes acérées balaient les 3 abominables bêtes comme des fétus de paille. C'est le père de Simba, le roi lion. Zazu lui indique la direction qu'ont prise les petits. En entendant les jacassements des hyènes, il s'est précipité à leur secours. Les hyènes s'enfuient la queue basse en léchant leurs blessures. Mufasa ramène les lionceaux au bercail. Mufasa est en colère. Il a interdit à son fils de s'aventurer au-delà de la terre des lions. « Mais papa, » s'excuse Simba, « je voulais juste faire preuve de courage, comme toi. » Mufasa sourit. « Un jour, toi aussi tu seras roi, mais il te faut aussi apprendre la sagesse. Le courage ne suffit pas, mon fils. Regarde les étoiles, Simba. Nos ancêtres te contemplent de là-haut. Ils t'éclaireront le chemin, et moi aussi. » Pendant ce temps, le perfide Scar rejoint ses amis les hyènes dans leur repère. Il n'a pas renoncé à son plan diabolique et somme ses acolytes de se tenir prêtes pour le lendemain. « Faites-moi confiance, leur dit-il, et vous n'aurez plus jamais faim. » Le lendemain, à l'aube, Scar s'approche de Simba et lui dit « Ton père te prépare une surprise. Il m'a demandé de t'accompagner au fond du canyon. »« Quel genre de surprise ?» demande Simba, tout heureux. « La plus belle de ta vie, » répond Scar avec un rictus. Scar ordonne au lionceau d'attendre dans la gorge. Puis il agite la patte. Voyant ce mouvement qui était un signal, les hyènes poussent un immense troupeau de gnous vers Simba. Médusé, le lionceau se rue sur un arbre mort pour éviter d'être piétiné. Alors Scar se dirige vers Mufasa et lui signale que son fils court un grave danger. Il ne peut s'empêcher de sourire en voyant le roi se précipiter vers le ravin. Le plan fonctionne à la perfection. Mufasa va se jeter au milieu des gnous pour sauver Simba. « Ah, papa, papa,
Au secours! Ah! Ah! Oh! Oh! Ah! Et c'est exactement ce qu'il fait. Mufasa récupère son fils, sain et sauf, et le met en lieu sûr. Il réussit à s'accrocher à la paroi du ravin. Apercevant Scar non loin de là, il l'appelle à son secours. Mais Scar, avec un mauvais sourire, pousse son frère au fond du ravin. Longue vie au roi! Mufasa s'écrase dans les profondeurs de la gorge. Quand le troupeau de gnous est passé, Simba court vers son père. Papa! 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 Réveille-toi! Papa! Hélas, il est trop tard. Le grand roi nous a quittés. C'est alors qu'apparaît Scar. Le lionceau ne l'a pas vu pousser son père et pense que tout est de sa faute. Il a fait ça pour tenter de me sauver. Papa! Papa! Gémit-il. Eh oui, gronde Scar. Sans toi, ton père serait encore parmi nous. Imagine ce que ta mère va dire. Va-t'en et ne reviens jamais par ici. Atterré et le cœur brisé, Simba prend la fuite. Il ne voit pas les hyènes rejoindre Scar. Il n'entend pas non plus son oncle leur ordonner de le faire disparaître. Les hyènes ont vite fait de rattraper le jeune fuyard. Au moment précis où elles vont le broyer de leurs mâchoires, Simba tombe dans un énorme buisson d'épines. Les hyènes, bien trop grosses pour se faufiler, abandonnent leur poursuite. Avant de partir, elles préviennent Simba. Si jamais tu reviens, On te fait la peau! Fais la peau! Simba est sain et sauf pour le moment, mais il ne sait absolument pas où il se trouve. Il n'a rien à manger, ni à boire, pas le moindre ombrage pour se protéger de l'ardeur du soleil. Après avoir erré toute la journée, le lionceau s'effondre, épuisé. Quelques heures plus tard, Simba ouvre un œil. Il jette un regard aux alentours et n'en croit pas ses yeux. Il a l'impression de rêver. L'étouffante chaleur du désert a cédé la place à une douce fraîcheur. Plus surprenant encore, il n'est plus seul. Un petit souricate se penche sur lui en souriant. « Hé, c'est nous qui t'avons mis à l'abri !» Un gros phacochère lui propose aimablement. « Veux-tu grignoter quelque chose ?» Le suricate lui présente toutes sortes de mets, plus étranges les uns que les autres. « Hé, si tu goûtais les merveilleuses choses que nous avons à manger, ça t'intéresse ? Pas trop. Qu'est-ce que c'est ? Une jolie coccinelle. Tu verras, elle est craquante à souhait et merveilleusement tendre à l'intérieur. Allez, tente ça. Ou bien, prends une petite limace. Une limace, c'est gluant, mais ça reste appétissant. Bon, d'accord. Alors ? Un peu gluant, mais appétissant. Auprès de Timon, le suricate, et de Pumba, le phacochère, Simba a enfin trouvé un foyer. Il l'entoure d'amitié et veille à ce qu'il ait toujours de quoi se restaurer. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Qu'est-ce que ça veut dire ? Ça veut dire pas de soucis. De longues semaines s'écoulent. Simba se transforme peu à peu en un magnifique lion. Par une belle nuit, alors que nos trois amis contemplent les étoiles, Simba se souvient des paroles de son père. « Regarde les étoiles, Simba. Nos royeux ancêtres te contemplent de là-haut. Ils t'éclaireront le chemin. Et moi aussi. » Simba pousse un profond soupir.
Son père et sa mère lui manquent énormément. Le lendemain, en rentrant de sa promenade quotidienne, Simba entend ses amis appeler à l'aide. Non! Pumba est coincé dans un enchevêtrement de racines et Timon tente désespérément de le protéger des crocs d'une jeune lionne affamée. N'écoutant que son courage, Simba bondit et s'interpose entre eux, prêt à entamer la bagarre avec la lionne. Il entend une voix qu'il connaît bien. Simba, c'est toi? C'est impossible! C'est Nala, son amie d'enfance. Elle est devenue presque aussi grande et aussi forte que lui. Nala lui donne des nouvelles de la terre des lions. Elles sont mauvaises. Scar est devenu roi et tous les animaux le craignent, lui et son affreuse bande de hyènes. Mais c'est toi le roi légitime! Lui dit Nala. Quand tous nos amis vont savoir que tu es vivant, ils vont réclamer ton retour à grands cris. Hélas, Simba a honte de rentrer au pays. Il se croit toujours responsable de la mort de son père. Pourra-t-il jamais regarder sa mère en face? Or, ce soir-là, le vieux Rafiki apparaît à Simba. Car le babouin sait que le temps est venu pour Simba de décider de sa vie. Rafiki suggère à Simba d'observer l'eau d'un étang. Au début, il se voit, puis peu à peu, le visage de son père se dessine, puis se reflète dans le ciel. Simba, tu es le roi à présent, et ton peuple a besoin de toi. Tu dois revenir au rocher des lions. Pendant ce temps-là, Scar se montre plus tyrannique que jamais. La mère de Simba a beau être toujours reine, elle n'a plus droit à aucun égard. Et quand elle élève une protestation, il la griffe violemment. Tout à coup, un rugissement formidable retentit au rocher du lion. Tournoyant sur lui-même, Scar se retrouve face à un énorme lion. Mufasa? Non, ce n'est pas possible, dit-il le souffle coupé. Mais la reine reconnaît son fils et lui dit, toute heureuse. Mon fils, te voilà revenu pour nous sauver. Ôte-toi de là, Scar, rugit Simba. Ceci est mon royaume. Scar esquisse un sourire et répond. Mais je t'en prie, mon neveu, viens donc le reprendre si tu y tiens. Sur ce, il fait signe à ses hyènes de passer à l'attaque. Se jetant sur Simba, elle le force à reculer jusqu'au bord de la falaise. Simba glisse dans le vide, mais réussit tant bien que mal à se rattraper au rocher. S'avançant jusqu'à lui, Scar le nargue. Ha! Je vais te faire passer de vie à trépas, exactement comme j'ai fait à ton père. Tu veux un secret? Je veux te dire. Longue vie au roi. En entendant ces mots, la rage redonne des forces à Simba. Ce monstre de Scar avouait donc sa responsabilité dans la disparition de son père. C'en était trop. D'un puissant coup de rein, il se rétablit sur la falaise et, tête dressée, charge le traître. Scar, en voulant attaquer de dos Simba, qui lui a laissé la vie sauve, bascule dans le vide. Oh, Simba, mon neveu, aide-moi! Tout est fini. Et ainsi, le roi est enfin Simba. Maintenant que tout danger est écarté, il est temps pour le nouveau roi de trouver une reine. Et Simba sait très bien qui il choisira. La courageuse et fidèle Nala. Nala, elle aussi, le trouve merveilleux. Ainsi, sous la pluie et dans l'allégresse générale, tout le monde se prend dans les bras afin de fêter cette victoire. Il ne se passe guère de temps avant qu'une nouvelle princesse naisse au rocher du lion. Nala et Simba, à leur tour, ont donné le jour à un bébé lion. Et quand le vieux babouin Rafiki présente le nouveau-né aux animaux de la terre des lions, tous savent que le cycle de la vie se perpétue.
Ça fait du bien. Bravo Simba. C'est magnifique. Donne-nous petit bout.